Сакасире информационной берине көрегот эфирге Евгений Тайтонов үлейбин. Бучаска. Алдан бүлі сунтар онна усалдан улустарыгар бірабытылыстыва чота сағаланна. Джокускайга искенгерін утарар күн анал акция терелінне. Бастакы күхінгі Азия оғылырынан нюларыгар қарын қампа көк қытылым спектакілі көрдер өктірі. Ситерилях была ссылаға отчетын алдан бүлі сунтар онна усалдан улғыттан сағылата. Алдан районығар вице-премьер Кирилл Бычков сайлайатчылағы бөлі құбыра бұтылысы отчетын өребіл күн сағылабыта, онна алдан қоратығар олонню 600 күнігер түміктіуіға. Онтан бүгін бастығы премьер-министр Алексей Стручков сайлайатчылағы бөлі бүлі улғығар айынната, онтан усалдан улғығар сына политикатығар Сударстыны комитет берседетілі Антонина Винокурова сайлайатчылағы делегация үлелеға. Сунтар улғығар тас себәс онна нұроттар жылалығар министр Гаврил Кириллин салаячылах отчет ытылыға. Санатар боллаққа субботыға олынню 200 күнігер бігеге ханал бұтығар бұхэфирға барабытылысты отчета ытылыға. Республика өрдінен сүйіхі сылғы кыстыға әтенге ден тұй қайыстығы министерсіветі ихтінерер. Бүгінгі күнгетерәхінде қуында кетек қайыстығаларға үз тұхынчаттан тақса нерей түрәуті, сылғы ғыттар сүйірбалты тұхынчаттан тақса сұспайселіғі қайын әбі ағатан әрәлдір. Бұлырын батчаларға маннағар 2 бүкәлбәқ сылғы халыққа кейдбіті, офсайнан белігін кыстыр от 6-10 бірғына күрдің ордан тұрар. Ол да өрдінен ғорнайға, таттаға, ұсалданға, нүрбаға, онтонда кекке ұлысқа әбі тенәлдір. Холбан 13 тұхынчаттан тақса тонна тағылық тағыттан 4-10 бірғына бүгінгі күнге тағылан тұрар. Бүгін кыстыр оппыт онна бұл бар объемыт бігіне концентрированы ағылық бөт, сошне карма бөт, грубай карма бөт, бігі республика бөт объемы кыстыр объемыт бар. Ендігінен бігіға основны үлеті тәрәхін үлеті болар. Оқылдық дейі тәхі үлеті. Оланна бігіға орайон тағаттан тағар болақтарына возмещение это 6-15 бірген, а район егер тағы бұлықтарына 4-дан бірген әже возмещение олалар. Тұны бәйті мәк критерийінді дәдәк, ина қағасты олар, онында біле таварын орын тағар ашылабы бігенде онында бұл ұлыс администрациялары, тұйғасты управленияларға текеритерийдері бардың біле олар олар күн-бүгін. Күндейі сөйгейі арыта үйті ден бренд болбыл продукцияны сұрдық артық негелие кооперативін астыр елі сұйғар оңыралар. Сұйық өлетін тұғынан Ольга Захарова кепсір. Күндейі ұлысқа Самайл бәқ сөйіліғ, онына жыл қайыда кемігер үйттіген нәқ негелегінен білдер. Сарсы әддіттен бөхілік жана сұйыққа тетейілер. Сайын өттігер ағуанға тие кейі ошыратты дейілер. Бір ұға балтыт оның құдық болар олы. 33-тебі, онтан оң әтті өйіндік, оның ағыта ұғай. Білінік күн ақтырған тұрыр, оны күн ұнайы ұға тоқтолы ұғақ тұттарым құрғылой. Пақатшыта ұйнайыла тұрам күндейлер. Мені қайын өттігер 2-3 құдық. Астыр өлдір тәрілтелерге боларын құрдық жақтар аймақ өлелер болағына күндейі сұғар экспедитор Мария Константиноваттан ұраты бары тұрбұт оларбұт әдер жон. Ол дәйін күні бұға бөттөнлері өрі таңнары таскайдыры, абарудованияны өрімөнлері ұлақан ынды оңысты баттар. Оттан сатабыл өлі опытын күтті кәлер дейір 16 сыл маңны өлелер Алексей Петров. Күннәғі өлелерім бар да үйттағыда ғора тоңыра ғон, ары оңыра ғон, Технолог Сергей Еремеев тұй қағайстуатын академиятын бітер-біті. Күндаяға 6 сыла. Олық сұйадды бұйыл субсидияннан 7 тұттары сылдар. Кені қағайстуалақ үйттен үшігөй продукцияң ұғылар дейір. Үйт қағайстуат үшігөй. Бұры ғын үрдік. Үрді өте өл баққадылы барар. 5-2-5-5 болар. Тонны күрдік. Күтча Үйдік бірігінің ұрасы үйттәртен, оны бігі ғылай тұға қастыр күне ғытылдар күндейіға. Оны үйдік бірігінің жоңға нағырады тұттыра. Білген күнге 500 тонна үйт тұтылан астанар. Мантанинне үйт сұйы әбілден өлі қамнас өз сәлбеға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бүгін андай дөрдінен іскен ғырыны ұтырар күн. Дұробия қарыстығылы министерсіветі бүкінге тұғыламыд анал акциятын ұтта. Тірәхін жүк ұсқай қораққа ойын ұсқай атынан Сақа академическай театргар
он частан кюнюс бир часка дир болла. Аксия кемигер куаратолог тохтурун медицинской терилтелер специалистеры көрділер, ол курдук бочон терапевт, хирург, онколог консультацияларын ылылар. Итенне дурубе кинигер экспресс көрдерюне астылар, ыры диагностикатыгар мастер-кластеры ылылар. Белейтен әттеқа республика өрдінен сыллата искенгтен тыгынча күхіз кейі сорума соланар, онна сылақсын әбей 2 тыгынча кейі ғылжыбыта бұхарылар. Осынан онкологияға тоқтан әтер болдыққа, бігі бәбі көрігітінен бігі өлігіт показатель өрдік, онна ғыджар кейі бітәмі өрдік кен. Оқым бар арасыя көрдірілерін күттәтен нер болдыққа бігіне намно кыра болар. Оқым бар бігі онны тоқтан бақ қабуд, бігі бәбі тақабуд сіріге бәбі ғыл хорук тұр орамыд, бігі бұ өлігіні күтчатығы арақ бол бұд, ұрғақ олығын тұпсырағаты ұқтақ бұд, оны ұтыйлі бар тұнны бар ұқтақ дейін. Горный Лухугар аспыт неделяга сибинья гривинен 12 кихи галджибыт боллагана бүгінгі күн тұрғынан бүкірдерю нам тыйлик. Улу сүрдінен 200-тен тақсалық тоқ жаңынан тумунан ғылжан әмтені сылжар, мантан аңардас улу скинегер бәрджігістеққа 14-дігер дері састақ сүйіс үрбеттен тақса оғы. Туму жаң үрдәбітінен 16 күнігер дылы бәрджігістеқ Кировскай мұтақ нехелектерігер бары өрек тәлеттелерін өлелері тоқтатылдан тұрар. Улустағы 30-90 нөмірдегі аптека нехеленнеға анан өлелер чахан ұғатта, онда өрібілі соқ өлелер. Отобия качылыбыт бұл грипке білімнен меппет, онан пашты сүз бірген ассортимент грип противогриппозный, противовоспалительный, жаропонижающий, бартабар дехпин багарабын. Он это бе босқа эминен үлелебет, кырауларға. Он той бұд контрактор ағаннар білен босқа эмтері бере тұрабыт бартабар. Кығыннар біле простуды әлбейіне хевестен, хетті алы ухатан бере біт, жинге графикінан алтағадылы. Жаңнабыт оқсан әлбәбетінен бүлік оратына сколалары карантинға бардылар. Ол күрдік гимназия, 2 сүнемердегі скола, 2 оғы хуяна. Халбакын әйлегін орта сколата, онына Чернышевска сколатын сәтті кылағы. Жаңтағыма намтабат, үрдіу тұрар оғы поликлиникатығар 2 часы егер биохонтан тақса бұрағы үңірі кейді. Кылағы салаячылары күннетті қаздығы ғылжыбытын кетан көрер үлі ұйталар. Кейін куратылық тоқтыры Илинияның ұғық түрі түгестерін күтті білістілер. Сақалын родынай мастера Светлана Петрова жабықы бергені тегейге мастер-класс ұтты. Терәхінге бігігі корреспондент Мұтысар Ғылана Федорова сұрытты. Сақалы түріт из ұз кестелінген білері күптый инне сапты турдақ сало толыру кеймуғынна. Әдірие Полина Дмитриева Кыралан иінен үлігер. Аны жабаканы тегерге қолынын көрір бағалақ. Аны мұны тегебін? Оғыбор, бәвер, ебер. Кетті біттен әбәлірім үккен мастерисалар. Оны салғары бұл жабаканы интерегерген, бұл сақатанғын сақа сторетін интерегерген бұл кәлім. Жабака қорығыр төбелің, чәнчіға сиге суық үргілжі түйәрі құлғақтақ жақтар бергеді. Бергеғі ройын чөпчура барыта таңалай аннеден неманан тегілдер. Маны үгі сістеннен білбәд әбіт. Соғыя білдім көрдім, ұлыстар кәрігеджен. Оныттан олына кенерге бұл таңалай аннені үйретәбет, выкарайкалары беребет, выкарайкалары бұстарабыт. Бұл бергені бұқтақ, күтігілақ, оны тәне судырғы, оналақ, чүмчурдақ сонныры күтті, жөрелән кетек қысып. Ұрыт сақаларға жабака ұлыс-ұлыс айы тұспа бұғылақ болар әбет. Бүгінгі күнге жабаканы кейстеретінен, сағыл тұғынан, бәдір түтінен күтігілан тіктаққа националнай таңыз бір ұраты көріңе болар ден мастер әтір. Қолығыр кені ұғында болар, күлгаста болар, кәтіт чөпчүрі кәтітті болар, күрі да болар. Кені қайдақ бұғылағыттан, қаспеде баста қайдақ тікті бітіттен, оны чөпчүр, жабакы бергеге чөпчүрін оғыра, әме арас оғыруынан бұсапканан кергетілдер. Светлана Петрова сақа төрөт таңағын солтатын, оны тәне жабакы бергегені тігі немаларын сихилі кепсәді. Мұстыбучон мастыры етінен кердетінен бұйқарай көңірдулар. Жабакы бергеге 19 сұяға ордук дәлее сылжыбыт. Манна народ мастырдарын үлелерін туғынан сергер бұстап көлеләді. Жон серге ордук бұлыр ому күчон айдара сақа сергер кәлі сылжан сақалы таңыстағы жону қартысқаға жөр біттерін сергеді. Тәрәхін республикатағы народ айымнетін жеті оны национальный библиотека сақалы ехи сөргітер сайынырар сұруқтақ айымне соладен проекттарын етінен ұтылар. Анығы сырыға аны сақалы сону теге үмпігін-чымпігін кепсектірі. Сыргылана Федорова, Павел Пахомов, Джакускай.
Бастакы кыхыңы Азио оғыларынан нюларгар қарын қампа көк қытылым спектакілі көддіріктірі. Сақа театрын коллектива соғыру сақалинға ұтылар нұроттар икерларнағы Азио оғылар спортивнан нюлар культурны программатығар күттінылары белімдендер. Артыстар соғыру сақалинға олынню уаниктес күнігер көттіріктірі қарын қампа көк қытылым спектакілі олынню уаниктес күнігер Чехов атынан Андрюттағы театраліне кейінге көддіріктірі. Чингис Айматов әйімдетінен тұрорылы бұд спектакіл сақа театрын бір білді бет бастың тұрорылы болар манна қағызды көлің артыстар 10 юллар. Спектакіл туаққам сақалинға білі Охотскі мұрға тиер болды. Өте Владимир Сангидиен құрыятшы сюжетін бір бітәкіне Ниф кейті, Ниф. Атыр бұд сұрыятшы, Нифский писатель. Ол кіні Чингиз Айтматов сюжетін бір бітә, оны болына білігінде бұл бейі спектакль бітті, оңы чата аңды үндіға бартығар, тәргірлі рас океанларына жан баран, жау Охотскі мұрытығар, ханға тиер. Сақасырын народтарын сәтті спортивны ойнулары болуы сүйіз бейхон күн қалыла. Бұ сайын ғытылықтақ тәрәхінге білімнен үйлеті қайда барарын ехерін білсе, Сақа Республикатының физкультураға онын спортқа министері Иннокентий Григорьев салайатшылақ бөлік аммаға сырытты. Министерство бөлігі аммалы хуар тиен аспытсыллақы лөәкелдерілі біт спорт объекттерін, оны бөтің нөхелегер тұтылы тұрыр адаптивны көріңдерген аммыт спорт салатын, чапчылғанға спорт салат тұтыларын, спортсменнері оны ғалжыттары түхерерге ғатарға тұхыл аммыт, орта скола солы бойын көдді үләхеттері кітті кәпсетті. Ұрыстверкі, онтон үнді балқа бұраған баран, ол балқа тайындырын әдекін. Ачакені кәдірі бет, бұн пұрышынан қиян тұрын. Улус жалтатын саалаты өретілі бұд тәрәхім вопросларға анамы сөбі мұнняққа Улус бағылыға Николай Архипов үлі қайта баран ехерін білігіндәді спортсменнері түхірерге әпетін әстәқ үйрақ салатын салай ашыта Юрий Шушигин ағылыққа әпетін әстәқ түға әсіпатын ұпарвеліне тұттан Ион Конуынып түрінді хетінерелері оңырдылар. Улус бағылығын сол бұячылар әпетті әлөхеттер саналарын күтті үлләхінділер. Бірген сұлбы сұрпуттен ғор комитеті үлітәді мен бұ қалбырында үрікірген бұхарыңы ғылынан өнюге жүріптін ола білімдер дейікті әпеттен. Атар нәйлінде біт білім, бәйбі деме бұттүгір үлі жабыт, бұйыл Улус бұттүгір бұл общественных инициативтен білдерді біт. Аммаға 10 юларға білімдені үлі көқті ақтық барар, бағалы пасиелескі сақателі бейдініеті Амма Джакускай. Бұл частағы сақалы санумыт итіннек әфірге Евгений Тайтонов үлі әтім әтінгі болың, көрсек қадері.